Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Merkredi le 15 Zanvye. Dan nouvel tanto. Parmi plizyer dimoun ki ti devan Komisyon Laverite ozordi, en ansyen zofisye lapolis ki'n dir ki dapre son leksperyans, Hassan Ali ti ganny kidnap. Bann zabitan Perseverance atraver zot group Community Crime Watch in konmans rankontre avek bann lotorite konsernen pour adres size kriminalite dan zot distrik. Minister Ledikasyon in renouvle pour ankor 3 an lakor ki i annan avek Kolez SYNEC ki a permet sa kolez kontinyen zer Lakademi Maritim. E larme Soudane in reisi met anba kontrol en rebelyon par en unit ki siport ansyen Prezidan Omar Bashir. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Premye zofisye lapolis pour ariv kot loto vid Hassan Ali Saint Louis, i dir ki i ti ganny kidnap. Patrick Lablache ti pe donn levidans devan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon konsernan sa biznesmenn ki ti disparet an 1977. Msye Lablache ti azoute ki i ti ganny dir par bann zofisye senior pour pa dir nanryen lo kwa ki i ti vwar zour Hassan Ali ti disparet. Pat Lablache ti en drayver dan lafors spesyal PMU ki ti ganny anvoye Saint Louis sa swar ki Hassan Ali ti disparet an Out 1977. La i ti vwar son loto ki ti'n abandonnen, me ti napa okenn siny son met. I ti vwar ki lalimyer loto pa ti'n tenyen, ti annan de trwa bouton lo sit, laport kot drayver ti ouver, e ti annan en kote savat an deor loto kot laport drayver. Mwan, dapre mon leksperyans lapolis, sa dimoun in ganny trennen e forse pour li sorti anba steering. Kwa ki fer mwan dir sa, se akoz i paret mwan son bann bouton in kase, e sa loto lalimyer ti ankor on, e in tenny dan gear. I ti lo second gear. Napa handbrake, handbrake ti anba. E si ankor mon memwar i flash mwan byen, lo son karpet devan ti annan en pe disan. E ater lo koltar ti annan en pe disan. Msye Lablache ti dir avek Komisyon ki i ti ganny lord avek Komisyoner James Pillay pour pa zanmen diskit sa ki i'n vwar. I ti donn son demisyon ki pa ti ganny aksepte, me plito i ti ganny pouse. Apre, preski toultan, i ti remarke ki ti annan dimoun ki ti pe swiv li. Pli boner, ansyen asistan manager Labank Barclays, Patrick Barallon, ti rakonte ki mannyer i ti ganny arete, met dan prizon e evantyelman forse al an egzil. I ti dir ki Msye Pillay ti target li akoz son lanmitye avek Gérard Hoareau e menm menase pour touy li. He pulled out a handgun and he went like this to me, to my face. And he said, "If you don't tell me what you know about the counter-coup, you can go back to prison and rot there." Sa Seselwa ki'n pran nasyonalite Ostralyen ti terminen apre 2 erdtan an dizan ki Msye René ti azir konman ziz, ziri e enplimant bann vyolasyon drwa imen li menm. Me ki sa zenerasyon ki pe pey taks pa devret responsab pour pey konpansasyon. Akoz pa zot ki ti komet sa bann krim, pa zot ki ti touy dimoun, pa zot ki ti anvoy dimoun an egzil. Ki mwan mon krwar, e lalwa, se sa ki lalwa i dir, parey mon'n quote devan Komisyon, lalwa i dir ki se sa dimoun ki'n met ou dan prizon ilegalman ki bezwen pey konpansasyon. E alor mwan mon krwar pour dir se Estate Albert René ki devret peye, e Komisyon i devret anploy sa ki nou apel an Angle bann forensic accountants, setadir bann kontab enternasyonal, ki al rode kot sa bann larzan in kasyet. Akoz i annan larzan ki'n kasyet deor, nou tou nou konnen. E mon'n donn Komisyon enn de legzanp, e mon krwar se sa ki, oubyen i annan parti politik ki Albert René ti formen, e ki li menm li in fer zot vin pli ris e pli ris, pran en pe sa asset sa parti politik ki'n fer ditor dimoun pour pey konpansasyon, pa taxpayers. E bomaten, konplenan Ayoub Suleman ti lans lapel avek bann dimoun ki vin devan komisyon pour koz laverite. Sa biznesmenn dan fanmir Adam Moussa, letan i ti prezant son prop ka, ti dir ki ti ganny arete akoz lapolis ti dekouver papye propagann ki ti kritik ansyen Prezidan René dan son lakaz. I ti ganny deteni pour 6 mwan, 42 zour dan kordgard santral e larestan zour ansyen prizon Lil Long. I ti osi dir avek komisyon ki biznes son fanmir e lezot magazen ti ganny afekte avek kreasyon SMB, permi lenportasyon e pipeline. E zis pour fer ou rapel ki sesyon TRNUC demen bomaten pou an prive, sesyon an piblik pou konmans apartir 1 er apremidi. Community Crime Watch Perseverance in rankontre avek bann lotorite konserne e partner pour diskit en pe nivo kriminalite ki zot dir i en konsern dan zot kominote e osi pour sizer bann solisyon potansyel. Sa ti pandan en miting ki ti fer yer apremidi dan lofis Minister Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo later dan Vilaz. Group Community Crime Watch dan sa distrik ti forme anviron 6 mwan pase e zot dir ki swivan zot bann lentervansyon, deza zot in reisi rezoud plizyer sitiasyon endezirab dan le de vilaz Perseverance e i fer premye fwa ki zot organiz en miting parey. Bann partisipan sa miting ti enkli Sef Egzekitif Korporasyon ki zer bann lakaz gouvernman, PMC, Manmzel Evelyn Aota, responsab Kordgard Perseverance, Asistan Sirentandan Vincent Marie, e ladministrater distrik Perseverance 1, Msye André Gabriel, e Msye Selwyn Lespoir, administrater zeneral Community Crime Watch Nasyonal, osi byen ki serten bann administrater e manm pli aktiv group Community Crime Watch Perseverance. Topik, kriminalite e bann aktivite antisosyal Perseverance. Sa ti varye depi neglizans bann pti zanfan ki reste zwe dan bann lari ziska tar, trafik e labi bann sibstans, lager, vol, tapaz lanmizik ek transpor, lalimyer dan bann lari ki tanzantan ganny tenyen par ekspre, dimoun ki al reste dan bann lakaz vid ilegalman, e osi vandalizm dan sa bann lakaz, parmi lezot size ankor. E par ler 11 er diswar, preski minwi, ti marmay pe taye pe zwe lo semen. Zot demann ou lekor, be ou li paran. Drog i vann dan lakaz. Nou sorti la, nou pa ganny la, nou al sot dan sa, nou al sot dan sa lot, nou ale koumsa. Defwa i pran menm preski en mwan pour sa lalimyer kapab alimen dan sa roundabout. Zour i alimen, i alim de zour, trwazyenm zour i fini ale. E sak fwa ki mwan mon ganny bann konplent, mon pass it on to M Hill, ki lotorite ki ensure ki rektifikasyon i ganny fer. Konmsi ler mon pe gete la, ou pa kapab pran lapolis met anba sak labann dimoun. Non, nou pa kapab kontinyen koumsa la, letan la. Nou pa kapab, konman nou ganny keksoz, ta kot PMC, PMC, non. Se war bann solisyon, ki mannyer nou kapab ed kanmarad pour nou travay ansanm, pour nou elimin bann sitiasyon kriminalite ki annan dan Perseverance, parey vol, bann ka drog, oubyen menm kot nou vwar dimoun osi pe ganny bann dimoun ki swa ki dan distrik ki pe sove, petet lapolis pe rode, pe ganny harbour isi dan distrik. So nou anvi se nou zwenn ansanm konman en kominote, akoz mesaz ki nou anvi pase deor se ki nou anvi take back nou community. Nou pa krwar i byen ki en dimoun i ganny lakaz, nou tou nou travay, nou tou nou ganny lakaz, me selman anmenmtan nou pe vwar nou kot sitiasyon kot ou pa pe dormi anpe akoz ou kanmarad pe vin vole, oubyen ou pa kapab kit ou lakaz pour de zour, oubyen ou pa kapab sorti al en landrwa aswar. Donk, me sa ki nou pe esey fer dan nou Community Crime Watch, se take back our community. Mon krwar i menm moto ki tou lezot Crime Watch, bann lezot distrik osi pe servi. Parey ki nou konnen, mon krwar i annan bann issues ki responsabilite bann dimoun zot menm, bann rezidan, pour kapab sort out. I menm annan bann meetings ki nou fer avek bann blok, sirtou bann landrwa kot ki annan bann common issues, ki nou kapab adrese ansanm e ki nou refer avek bann dimoun pour donn zot ownership, pour zot pran ownership zot landrwa. Nou annan bann case legal osi ki nou mete. An zeneral, nou pou dir nou pare pour travay avek tou bann stakeholders, tou bann dimoun ki apros nou, akoz nou tousel nou vwar ki nou pa pou posib. E parey zot konnen, Estate i pa kontyen selman PMC, i annan diferan lezot lazans osi ki antre. Sansan, si nou les li kontinyen ale, Perseverance, olye vin en landrwa an pe, kot tou sa bann fanmir, apre sitan lontan, zot in kapab finalman ganny zot en dwelling, kot zot kapab raise zot fanmir, i pou vin en nightmare koumsa menm, ki nou pou perdi kontrol lo la. E keksoz ki bon note, se ki menm Crime Watch in la, bann dimoun in pran en rol enformater. OK, kot zot in enform lapolis rather than ale reakte lo keksoz zot menm, zot in les nou fer nou bout, e zot, zot in fer zot bout ki mon war i en bon laliny ki nou pe al ladan, e si nou kontinyen koumsa, nou pou fer en bon pe pozitiv an term ed lapolis pour nou konbat krim dan Perseverance. E nou'n war en gran rediksyon dan kantite ka kas lakaz ki nou'n gannyen dan sa. Prezidan Faure ki pe vizit Bahrain in zwenn Lerwa Hamad bin Isa Al Khalifa. Pandan zot konversasyon, Lerwa Hamad in rekonnet travay ki le de pei in fer dan lentere e prosperite pep Seselwa ek Bahraini. E Prezidan Faure in dir ki i serten ki son vizit Bahrain a ranforsi korperasyon ant le de pei. Prezidan Faure pe ganny akonpannyen par en delegasyon ki konpri Minis pour Komers e Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, plizyer sekreter prensipal e lezot o zofisye gouvernman. Minister Ledikasyon in renouvle lakor ki i annan avek Kolez SYNEC ki a permet sa kolez kontinyen zer Lakademi Maritim pour sa prosen 3 an. Prezidan SYNEC in dir ki pour sa prosen 3 an, zot annan plizyer progranm ki zot pe al komanse pour kontinyen devlop bann skill e kapabilite sa bann zenn maren ki swiv zot progranm. I fer 6 an la depi ki Lakademi Maritim i anba ladministrasyon Kolez SYNEC Sri Lanka. Sa i fer ki bann zenn maren i kapab swiv trwa kar zot formasyon isi e en parti Sri Lanka. Sinyatir ki'n annan ant Prezidan SYNEC e Minis pour Ledikasyon i fer ki pour sa prosen 3 an, Lakademi Maritim pou kontinyen ganny zere par sa kolez. Sa i fer trwazyenm lakor 3 an ki zot sinyen, premye ti an Septanm 2013 e dezyenm ti an Oktob 2016. Prezidan SYNEC, Kaptenn Ajit Peiris, i dir ki sa bann lakor in anmenn bokou devlopman e progre dan sekter maritim Sesel an term formasyon e profesyonalizm, kot par egzanp, avek SYNEC, Sesel in pour premye fwa ganny azoute lo white list Lorganizasyon Enternasyonal Maritim, IMO, ki vedir ki Sesel pe swiv standar enternasyonal an se ki konsern son bann maren. I dir ki annan plizyer lezot progranm ki zot pe al komanse pour sa prosen 3 an. We have offered and produced the first certificate of competency issued by the Seychelles Maritime Administration. And then we are starting our cadet training program, and we'll be starting our class 3 programs. So likewise, with the, you know, collaboration with SYNEC campus, we can go to places in Seychelles. So I think we are very happy that we could really contribute to Seychelles youth to bring in mostly the discipline part of what we expect in the maritime industry, and plus the professional knowledge. Kaptenn Peiris i dir ki lendistri maritim Sri Lanka i enn ki gran e ki pe kontribye plis ki 300 milyon dolar dan lekonomi sa pei tou le lannen an term deviz etranzer. I dir ki menm si isi Sesel maritim pa pe fer otan kontribisyon, i espere ki avek zot led, bann maren isi i osi kapab anmenn en kontribisyon signifikan dan lekonomi pei. Lo son kote, Chairman Board Lakademi Maritim, Conrad Benoîton, i dir ki zot rekonnet progre ki'n annan okour bann lannen ki'n pase e ki annan plizyer maren ki enterese pour swiv sa bann formasyon. Nou'n annan nou en baz kot ozordi nou annan nou 93 zenn Seselwa ki bann nouvo marmay lo nou bann tankers dan Seychelles Petroleum. E sa lannen i fer nou premye fwa kot nou pe deservi en Certificate of Competency pour en zofisye atraver nou training ki nou'n asosye avek SYNEC Sri Lanka. Sa lannen osi nou'n pran nou 10 nouvo cadet officers ki zot in ganny antrenen pour zot pran en kour 3 an edmi. E apre osi nou annan nou en baz wit personn ki pou antre lo en progranm ki nou apel sa lo Seafarers Experience Program, ki zot in fer 36 mwan lo bato, zot kapab prezan antre pour zot vin bann zofisye lo bato. Msye Benoiton i dir ki sa lakor i osi permet annan formasyon pli konsantre lo lapes, kot i osi enkli bann teknik lapes ki enportan pour konsep lekonomi ble, sirtou pour laspe aquaculture ki gouvernman in lanse dan pei. Kanpanny gratwit pour sterilizasyon lisyen pour sa lannen i konmanse demen. Se SSPCA ansanm avek lorganizasyon Space Sisters ki pe fer sa kanpanny gratwit depi le 16 ziska le 26 Zanvye dan diferan rezyon lo Mahé, Praslin ek La Digue. SSPCA in anrezistre plis ki 1400 zannimo ki pou ganny sterilize okour sa peryod letan. Pandan sa kanpanny, bann zannimo pou osi kapab met microchip a en kou 50 roupi dan plas 100 roupi. Responsab byennet bann zannimo kot SSPCA, Jimmy Marie, in dir ki i enportan ki bann propriyeter zannimo i prepar byen zot zannimo avan vin sterilize pour fer ki sa prosedir e menm peryod kot loperasyon sa zannimo i geri i pas byen. Nou'n go above nou ekspektasyon akoz i annan bokou plis ki'n vini, ki bon, i enportan. Nou pou cater pour sa kantite dimoun, selman anmenmtan i annan dimoun ki pou sey vin a dernyen moman letan, ouswa ki pou sey walk-in, i pou bezwen konpran se ki i pou en stress an plis la lo sa bann dimoun ki pe travay, akoz si ou pare pour espere e letan alafen lazournen i annan sa posibilite ki nou kapab fer antre, napa problenm. Me selman la i based lo appointment e dimoun pe ganny call baze lo zot group ler, e nou ti a kontan ki dimoun i respekte sa ler osi. Bann sirkonstans parey pis ek karapat i afekte disan e nou annan en cycle ki tou lazournen pe arive. Se si nou pa ganny sans met li anba kontrol, en zannimo anba surgery i annan posibilite ki kapab bleed en pe plis, or son fason manze, i annan bann lezot konplikasyon, or i annan zannimo ki senpleman annan bann lezot kondisyon ki dokter letan i lo surgery i war ki i bezwen pran plis delika. Dokter i kontan vwar ki sa zannimo in leve. Akoz zot sa bann dokter, zot la pour en peryod letan zot, apre zot pe tourn dan zot pei. Savedir zot anvi ki si ou lisyen i lev dan 15 minit, 20 minit, ouswa i pran 30 minit, 45 minit pour leve, sa i en fason pour sa dokter, sa veteriner, asire ki ou zannimo in sorti dan sa lefe latizann e i oke la pour nou donnen. E alafen bilten nou pou pas ekstre en interview avek Msye Marie lo size sitiasyon kot shelter SSPCA, detay lo sa kanpanny sterilizasyon e osi lo sa lalwa proteksyon lisyen ki pou vin an fors byento. En lagreman konplet e konpreansiv ki kouver plizyer laspe lye avek komers, sa ti size lo latab diskisyon ozordi, lo dezyenm zour uityenm rankont lo lagreman partenarya ekonomik ant Linyon Eropeen e bann pei Les Sid Lafrik, SA. Sa lagreman ti sinyen Moris an Out 2009 ant kat pei larezyon e Linyon Eropeen, e la i pe ganny devlope pli aprofon. Dan rankont bomaten, le de kote ti met ater sa ki zot anvi vwar dan sa lakor avek bi ariv lo en pwen an komen. Ton i enn bann prodwi ki Sesel i eksporte lo marse Linyon Eropeen, e sa i enn bann sours reveni enportan pour pei, ki fer alor ki bann kad ki gouvern bann tel tranzaksyon i tre enportan. Depi Zanvye 2013, Sesel pe swiv lagreman partenarya ekonomik avek Linyon Eropeen, sa dan kad bann pei Les ek Sid Lafrik, SA. E sa partenarya i gouvern lesanz bann tel prodwi ki Sesel i eksporte lo marse Linyon Eropeen, vis versa. Depi yer, bann pei ki form parti sa lakor partenarya, Madagaskar, Moris, Komor, Sesel ek Zimbabwe, pe zwenn pour zot uityenm rankont diskisyon. E la, sef negosyater sa lakor komers dir sa ki pe pase, se ki zot pe antre dan en lakor pli konpreansiv e konplet avek sa linyon, olye enn ki zis konsern marsandiz, parey ti ete oparavan. Letan nou negosye ek Linyon Eropeen dan trade in goods, market access, pour zot export Sesel, nou'n ensiste ki wi, nou pou donn zot akse lo nou marse, me selman nou pou annan en lalis prodwi ki nou pa pou tire tarif ladwann lo la, e se la kot sa nivo proteksyon i ganny donnen pour bann sekter prive, manufacturers e lezot dimoun ki pe prodwi Sesel. Par egzanp, i annan prodwi lagrikiltir ki nou pa'n tir tarif lo la, i annan delo, i annan bann, wi, sa bann prodwi ki i prodwi Sesel, me Linyon Eropeen osi pe eksport Sesel. E sa nou'n fini fer sa depi 2008, 2009, letan nou ti pe negosye ek Linyon Eropeen. Me dan sa negosyasyon ki pe go on la, nou pou fer sir ki sa i reste e nou pa pe tire. Rules of Origin, ki Msye Morin i dir ti annan diskisyon la depi komansman sesyon yer, i en laspe ki reprezantan Komisyon Linyon Eropeen, Cécile Bayo, i dir i enportan pour zot. The rules of origin, it's really how we define the origin of a product. So how much of the product is from Seychelles or is with input from country around the world, I don't know, from New Zealand or South Africa, whatever, and what makes it really a product that can benefit from the preference to our market, meaning no duty, no tariff. So, of course, we cannot grant either a free access to market if it's 90% coming from another country, which is a competitor of EU, to simplify it. So that's where the balance is, to really understand your needs, to understand how it fits with the preference that we are given, and to make it pragmatic. Madanm Bayo i osi donn son reaksyon lo kritik ki dir ki souvandfwa se Linyon Eropeen ki benefisye plis dan bann tel tranzaksyon avek sa linyon. But if you look at the facts of last year trade, the balance, the trade balance between the region, ESA5 and us, is positive for you. So you export more to us than we export to you. So this is already, I mean, to balance the argument that the EU is really exploiting, or what you were saying, basically, when we look at the facts, we still see more export from you than import from us. And that's very much also how our agreement, economic partnership agreement, are really conceived. It's not trade per se, but it's trade with development. Antretan, apard Rules of Origin, bann domenn ki bann pei pou diskit lo la avek Linyon Eropeen dan sa bann zour ki pe vini, i enkli bann mezir saniter e fitosaniter, baryer dan komers, prosedir ladwann pour fasilit komers, parmi lezot. Sa rankont i terminen Vandredi. Apre plizyer koud telefonn konsernan Clerk Lasanble Nasyonal, Lasanble Nasyonal in dir dan en kominike lapres ki i pe swiv son bann prosedir administrativ e an se moman i pa dan en pozisyon pour donn okenn lenformasyon avek medya an sa ki konsern sa size. Nou pou aprezan pas lo en ekstre interview ki nou lekip in fer avek zofisye byennet bann zannimo kot SSPCA. I donn plis detay lo sa kanpanny sterilizasyon gratwit ki pou konmanse demen, lalwa lisyen ki ekspekte vin an fors byento, e sitiasyon kot shelter SSPCA. E vre, nou annan en kantite zannimo. Be lo nou devlopman, mannyer in arive, i kout larzan pour fer bann devlopman. So, nou kapab pran serten kantite. Be selman avek sa lalwa, kot dimoun in konmans panik la, nou war ki i annan en kantite dimoun pe zis anmenn zannimo. En kantite, savedir i overload lo kapasite ki nou kapab pran. I en konstrent pour nou, i en konstrent pour, i en lafreyer pour lezot dimoun an deor akoz ki pou arive apre. Si mon annan senk zannimo, mon annan plis ki zannimo, ki pou arive ek mon zannimo? I annan dimoun pe zis konplent ki mon war li en pti pe ridikil, i pa pare pour li fer sa peyman ki gouvernman in met lo la. I en pti pe stupid akoz in the first place akoz ou rod en lisyen. Ou ki mannyer ou ti pe regard ou lisyen. I annan dimoun ki vin anmenn lisyen la, e dir ou li pa pare pour li al pey sa larzan. Be, ou ti kapab koup ou zannimo, e zis en kontribisyon 50 roupi, mon krwar i pour 2 an. Sa lalwa i en mode of control pour bann dimoun ki neglizans. En dimoun ki kontan son zannimo pa pe ganny afekte par sa, akoz i kontan son zannimo. I deza pe depans larzan lo son zannimo pour aste pilil, pour deworm, bann diferan tretman, i war dokter tou kou pour son zannimo. Savedir i pa aplike pour en dimoun ki en dog lover, akoz ou deza pe fer sa. E zis ki aprezan nou pou konnen kantite zannimo dan pei, or gouvernman ki pou konnen. Pour bann dimoun ki neglizans, ki sa lalwa i vreman pou marse, akoz zot ki anmar zot lisyen avek en lakord dan soley, lapli, ki pa okip sa zannimo, ler manze, i annan zour i pa ganny manze, en zour, de zour, trwa zour, sa lisyen i zape, i disturb en lot neighbor. I pa zis disturb lo zape, ou war lisyen i meg osi, i en disturbance, akoz i kas ou leker pour gete, ou pe manz zoli manze andan, lisyen i manz en pikan. E la, en mesaz osi mon ti a kontan dir, se ki dimoun pa panik, akoz so far napa nanryen ki'n kler about sa zannimo. ou kit ou zannimo, ou al kot gouvernman, ouswa lo zot website, ou anrezistre kantite zannimo ou annan, gouvernman i ava pran kontak avek ou apre pour fer bann prosedir microchipping, son proper registration, la, owner, tou bann keksoz i ava anrezistre dan sistenm. Akoz pa ankor kler si ou annan plis zannimo, ki ou pou fer ek ou zannimo, akoz mwan si mon annan plis, mon pa pare mon donn mon zannimo. Lo sa kanpanny sterilizasyon li menm, koz en pti pe lo la. Gouvernman ti apros nou apre sa dernyen progranm ki nou ti fer lannen pase avek sa Space Sisters menm. La nou pe lans li sa lannen, free pour Seselwa. E nou'n go above nou ekspektasyon akoz i annan bokou plis ki'n vini, ki bon, i enportan. Nou pou cater pour sa kantite dimoun, selman anmenmtan, i annan dimoun ki pou sey vin a dernyen moman letan, ouswa ki pou sey walk in, i pou bezwen konpran se ki i pou en stress an plis la, lo sa bann dimoun ki pe travay, akoz si ou pare pour espere e letan alafen lazournen, i annan sa posibilite ki nou kapab fer antre, napa problenm. Me selman la, i based lo appointment, e dimoun pe ganny call baze lo zot group ler, e nou ti a kontan ki dimoun i respekte sa ler osi. Akoz ou pa kapab ou ganny 8 er, selman ou pou vin 8 er edmi ouswa 9 er, akoz 9 er i annan en lot group dimoun ki pe antre. Alor la ou pou met retar, akoz pou annan en slot vid la, ki ti a pa kapab met dan lot dimoun. Nou'n war lannen pase kot i annan dimoun i konplent, i annan la 6 er, zot ankor la, 6 er diswar, zot ankor la. I annan plizyer rezon akoz ki zot tarde. En zannimo anba surgery, i annan posibilite ki kapab bleed en pe plis, or son fason manze, i annan bann lezot konplikasyon, or i annan zannimo ki senpleman annan bann lezot kondisyon ki dokter letan i lo surgery i war ki i bezwen pran plis delika. Savedir i kapab en surgery ki ti pran 15 minit, 20 minit, i kapab pran 1 erdtan. Dokter i kontan vwar ki sa zannimo in leve. Akoz zot sa bann dokter, zot la pour en peryod letan zot, apre zot pe tourn dan zot pei. Savedir zot anvi ki si ou lisyen i lev dan 15 minit, 20 minit, ouswa i pran 30 minit, 45 minit pour leve, sa i en fason pour sa dokter, sa veteriner, asire ki ou zannimo in sorti dan sa lefe latizann e i oke la pour nou donnen. Akoz apre sa, si ou al tro boner, i ariv konplikasyon par deryer ou ledo. Ki ou pou fer? E si napa sa veteriner available, e ouswa ou napa sa transpor pour re-anmenn li ankor, i kapab mor avek ou. Nou ankouraz dimoun benny zot zannimo avan. I pa zoli ki ou lisyen i pe vin fer loperasyon, anba li i rouz avek later rouz, i sal. Aprezan, sa bann dimoun ki pou pe travay lo zannimo, i pou bezwen aktyelman pran en letan an plis pour li netwaye. Konplikasyon i kapab arive, i annan lenfeksyon ki kapab arive, i annan lot presyon an plis lo sa group dimoun ki pe travay, lo sa bann veteriner. Nou ankouraz dimoun pour adopte en lisyen. Vin kot en shelter, i annan de lezot lorganizasyon ankor, al kot zot, call zot, call nou, vin vizite, sirtou SSPCA, ant 9 er a 2 er edmi, nou available lendi a vandredi, sanmdi 9 er a 11 er edmi, nou ouver. Call nou, vin vizite, i annan bann zoli lisyen la. Nou ankouraze ki zot, dan plas pour pa depans larzan. E i en konsern pour nou konman en lorganizasyon. I annan dimoun ki al aste en lisyen, 3 zour, en semenn, en mwan apre, sa lisyen mor. Ou'n depans 5000 roupi, 2000 roupi, 8000 roupi, i annan menm 12000 roupi, i annan ki plis. Akoz i annan dimoun ki pa konnen sa preparasyon avan pour donn en lisyen, ki sipoze ganny son vaksen, ganny son bann tretman. Adopte en lisyen, ou'n sov en lavi aktyelman. Akoz en shelter pa en landrwa pour en lisyen. I sipoze like a halfway. E anmenmtan, nou ti annan lapel, sirtou pandan sa bann letan sa progranm sterilizasyon ki nou pe fer la. Any dimoun ki annan okenn donasyon ki kapab ed nou from anything, konmsi. I kapab bann extra, bann used bedsheet, ouswa parey bann servyet ki vye, nou kapab servi pandan letan ki nou pe fer sa progranm, nou met ater, lisyen i rekiper lo la, ouswa nou met lo latab, letan lisyen dan loperasyon, or anything like juice, snack, pandan letan, zis pour nou ede. Sa bann veteriner ki la, konmsi zot in pey zot pasaz, zot in vin zot menm, zot ta cost zot, latizann zot pe provide. Konmsi nou demann led, konmsi ek dimoun pour any kind of sponsorship zot kapab donn nou, e nou kapab fer sa progranm vreman vin en sikse. E vwala, fodre espere nou pran sa loportinite pour fer steriliz nou lisyen. Annou aprezan revwar bann gran tit sa bilten nouvel. Parmi plizyer dimoun ki ti devan Komisyon Laverite ozordi, en ansyen zofisye lapolis ki'n dir ki dapre son leksperyans, Hassan Ali ti ganny kidnap. Bann rezidan Perseverance, atraver zot group Community Crime Watch, in konmans rankontre avek bann lotorite konserne pour adres size kriminalite dan zot distrik. Minister Ledikasyon in renouvle pour ankor 3 an lakor ki i annan avek Kolez SYNEC ki a permet sa kolez kontinyen zer Lakademi Maritim. E larme Soudane in reisi met anba kontrol en rebelyon par en unit ki siport ansyen prezidan pei, Prezidan Omar Bashir. Mersi pour swiv sa bilten e bonn kontinyasyon pour swiv lezot progranm lo SBC.